Нужеца, диналъул вацал, нужерго цо жо гӀодобегӀан гьабизе кканани, нужеца нужерго гӀарцуда боцегъо. Нужеца доб гӀарац, диналъул вацал, цогӀаги гъобе улицалдеги рехун, гьадинаб купюра гӀарцул толаро нойца. Нойца доб гӀарац лъолеб кошелёк букӀуна хасаб гьабун. Доб сейф букӀуна, цо гьадин бер ккеларелъул лъун, доб сейфалъул кӀулги гъо хазяинасе чӀей, добги рахан къулчӀун букӀине кунадаги бухьун чиясухъе щунгурцӀ. ГъоддагӀанги цӀунула гӀарац. ГьеддагӀан гурони, къимат гьечӀогун рукӀунаро руччаби гьечӀи шаргӀалда босанани. Нужеца гьадинго улицалде рантун ругелха. Дой чӀужугӀадан цӀунизеги, яхчизеги, диналъул вацал. Бихьинчиги вукӀине кколаро къо. Дов гьечӀонани, дозда бажаруларо жалго рахчун.